¿Cómo están? Yo estoy muy bien. Hoy estoy en Tampico, estoy en la laguna de Carpintero. Es un parquecito, está muy bonito. Antes fuimos a ver a los cocodrilos. Le estaban aventando pollo. Pero no supimos dónde estaba el pollo. Y entonces nos adelantamos, pero sí los vimos. Casi se comen a una tortuga. Pero como que su caparazón le bloquea